ita, isagot mi kada kayo't istorya ana paulwan. Nicolas iti lubong dagiti insekto. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti Mortalahiro dito'y drama ana paulwan. Alipogpog! Daak man hindi nakalawlawa akas la disyerto. Amo, adda mensahe nga idanon kanyak ti amak. Anak ko, a prinsipe. Amak, addi Diyosen dagiti angin. Si papa kong babaak adumatagkan ka. Nagbasulak. Pakawanan nak kuma. Imbagakken kan iti namin adu adaras. Ngem nakalipat ka. Pakawanan nak. Saan ama ko na adusa ti maipaikan ka? No di ket maikan ka iti sabali a misyon. Ha? Anya ti kayat yu asawan? Ama? Mabaliwan laeng tilangam. Ket saan adag iti tao ti kapulapol mo? Anya nga rod, ama? Makipagbiag ka kadag iti insekto. Ha? No kasta? Agbalinak mat nga insekto? Makipagbiag ka kadakwada. Anya ti? Mapasamak kanyak! Ha? Sa dino ti ayon ko? Ha? Kung nati amak, makipagbiagak kadag iti insekto? Kat agpaiso? Kuryat dagiti makihitak? Nagdadakkel kuryat? Kan mabaliwan ka no tilangak? Ha? Pudno? Sa balik isuot ko? Kan? Ha? Isumot la ahiganti ti panagkitak kadagiti kuryat ta dimasitak mat? Ngam ti suot ko? Kasla suot ta ibagbagad dagiti tao as Superman? Hoy! Da kayo akuryat! Nakarariwawa kayo! Sumardan kayo manyago ni! Anya nga aldaw yu, ket no rabii. Isumat, oras di pa nagpasyar mi. Oray di pa nagtrabaho mi. Kan oras matan, di pa nagragragsak mi. Ha? Naglaing kanyag kalintagan? Ken, pudno ti kinunati amak? Makidanggayak kadagiti insekto? Makipagbiagak kadagiti insekto? Pudno talaga? Tani, kasarsaritak dagiti kuryat? Dikak ngersi. Naamom la kuma dagiti problema, dagiti babasita na biyag, akas kanya. No kasta? Adamat problema yo? Adong ti problema mi nga insekto. Natunggal insekto. Adda dagiti kabusor mi. Ngam adda dagiti kabusor mi. Apulos, asaan mi amaparmak. Addaak diti lubong nyo, ket makipagbiagak kada kayo. Mabaling kayo at tulungan kadagiti parikot yo. Iti daytang akabasit mo. Kasano amatulungan na kami, amakilaban kadagiti kabusor mi. Naglakalaang di pa nang tiliwda kada kami. Sada kami to kirugan, apulutanan. Ay, dagiti matgayam tao ti ibagbagam. Excuse me, kuryat. Abay, di na kami kadi matulungan. Tapnoy sardangan dagiti tao, yagtiliw kadagiti insekto, akas kada kami. Jak masungbatan dayta. Sige,
Agpasyarak pay. Bisita ak madagiti daddo mga insekto. Kapagayan ti nakadanuna. Aduman ti makitak na insekto. Nagduduma ti langak kan payod na. Oy! Ada sa nga ili dito kapagayan. Tawa basit. Ngam, kaslamat bado idun unana pa ng untibado na. Natarabitab day nga insekto ah. Anya ka nga insekto? Ay, siyak na tuwa to. Gayam dakdagit yung ting. Kasing petak. Nasayaat. Si Kangay. Asino ka? Sak Nicolas. Bisbisitaan kayo. Ay, nagsayatan. Ha? Aday, nagturing insekto dito kapagayan. Nagamdod dito. Madingag pa iso ti payod na. Tuwa to. Asino dayta? Idangaw. Payod na langan, maulaw kan. Uray ti langana. Nagmadi akitaan. Uray langana. Ay, tawa to. Uy, manat. Saan mat? Sino dito? Tao? Kunak ko ba? Ngam nagbasit ba? Saan mat ngarot nga sisit? Adi mat nagpuniti. Sak Nicolas. Sa nga ili dito'y kataltalunan. Aha. Mga nagbalin ka kontrabida kanya. Mawanin pare. Basit lakit diti, maapit ko ita pa nag-aapit. Dabay man pare. Kitaan nyo matan Ikisapsamat ang dagiti peste, dagiti pagay ko. Adda problema ti Manalon. Salpag. Adan sakit ti kontrabida. Agawa, ti agsap-sap kada diti dawa. Sandak abas tabadugsak. Dagita atat tao. Yung kasta. Dangaw ti problema dagiti Manalon. Wan! Talaga! Panang pare. Ari-ari dito kapagayan. Day taadangaw! Ulas, apok! Ayan mon ngay! Ay, dua nga aldawan nga urayan ka sumangpat! Uri agparik na kala kumamat! Babayin itinay domdoma pul o iti angin! Adda ako na pong! Ha? Adakan? Uy na pong! Ayan mo ngay! Mangmangag ka! Ngam saan ka makita? Kumita ka iti baba! Basita ka parswa! Anya? Ikaw madang pay! Ha? Tamangan na masalapon nak! Kat mabadakan nak! Anya? Ay, ha? Apo Diyos! Nagbasit kan kulas! Uy na pong! Nadusaak! Ayos laang! Awan problema! Kasta? Ay, Imbag ta nakaawid ak apong. Imbag ata na diskubrik mo't lang ti pamuspusan. Tapno makapanak iti kayat ko apapanan. Nguray sang kadakulapan ti kadakkel ko. kasano ka pa yan? Anya nga iti aramidem iti kasta kabasit mon. Ado apong! Ado? Kasano? Dumngag ka apong! Uray nagbalinak abasit. Saan apinukaw ti amak dagiti pan nakabalin nga inkawis na kanyak apong? Masaya at ano kasta? Ken agtalinaid kano ti kastoy alangak apong? Nataurak a prinsipe? Ngam, basit a prinsipe? Kat ni Agilos. Nasigsiglatak iti kinatao ni Agilos. Saan kano akasapulan ni Agilos iti misyon ko? Kadagiti insekto, apong. Kasta? Bun apong. Sikati makatulong kanyak. Tapno matulungak mo dagiti marigrigatan niya agtaltalon. Mala, ibagam ti aramida. Sikati mangidanon kadagiti tao iti kayat ko ama aramid apong. Siyempre, agbuteng dalakit di. No makita dati kas kanyak.
Hay, sigurado ang mga nubaddakan da ka pagpigadan, apaman makita da ka. Tatya mo da kat may saka, pasurot ti dakes nga espiritu. Apong, mapantay tinaggapwak analawa akataltalunan. Ngam, saan kan ama itugot, akas itisigod a pamuspusan Kasano day ta? Agbiyahe ta apong. Agbado ka iti daytay dakkel ti bulsana abadom, idi agkabanwag ka, ket ibulsanak. Anya? Ala, agrubwat kan apong. Amangan numala daw ta iti papananta. Pardasa mapong. Isagsagana dan ti sabidong nga ipugsit da kadag iti pagay. Ay, wala pok. Ay, Adda aklaan dito pulsa mapong. Kuldingan ka no adda kayat ko ngay paga. wala pok. Ay, adik aman nalang. Naimbaga oras yo. Ama, ito na makita kayo dito kataltalunan Wan barok. Kasla day bagayo ama. Ay, kastoy nay. Sabidong sa daytayng kargayo dita pagpugsit. Wen, pugsitan mi man dagiti peste. Wen, Saan lang adagiti pesti ti maapiktaran iti dayta sabidong. Amin nga insekto, makatultulong iti panagsayat dagiti dawa ket matay dan tumetan. Ha? Saan la dayta? Uray da kayon ton ket masabidongan metan. Pakaalaan nyo iti sakit, dayta ipugsit yo asabidong. Ne. Ama, kasla kayat na kami alapdan iti aramidan miya. Yarod. Talaga no mabalin. Ibaga kadiyo patuloyan nga ipugsit, ti sabidong nga yung kabelyo dita. No saan mi nga ituloy daytoy? Adda nga rod may baga masabali a pamuspusan, tapno mapaksat dagiti peste. Matulungan na kayo ti apo ko, kiti dayta. Ne, asino nga apo kayo ama? Akwa? Basta, saan nyo patuloyan dayta? Agtalak kayo iti bagak. Maabog dagiti peste. Saanen anaskan nga agpugsit kayo iti sabidong. Agam sayang pa itinggatang ko iti daytoy. Ti panunutam, kat ti panakailis yo iti sakit nga ipaiday ta. Nakapusta ti salon at yo, ken salon at ti pamilya yo. Wala kiti Wala niya. Kat anya nga roti aramidan mi ita. Agawid kayon. Agsubli kayo to inton bigat. Tapno makita yo ti pamanaknak iti imbagak. Shoo! Shoo! Pumanaw kayo, da kayo apeste iti pagay. Sino ka, anak koray? Saan mo ako ka? Daytoy akapagayan. Pumanaw kayon. Mapan kayo iti naganyanan dagiti tao. Saan da napagan ano dagijay? Kat itiddan apara kada kayo. Dayjoy iti para kada kayo apeste. Ready, dagi giant. Dagito'y first class adawati kayak me. Nung natangkan ti uloy da kayo nga rot amismon ti mapeste. Adayamat nakapesti kada kami. Ano kasta? Nasulpang kayo? Matay kayo ang mamimpinsan. No may tinapig sa nga angin, abang paksyat kada kayo. Anya, Da kayo tiranta ti alipugpog. Maiwas-was dagita dawa ang nagkapatan nyo. Ngam saan amargreg dagiti binukil da. Da kayo lang tiranta ti angin. Apurusen dita nagkaptan nyo. Mapan kayo itinaganyan. Ado ti agur-ura ija para kada kayo. Bayan nyo dagitoy. Gaputa na iranta para kada giti tao ang nagmula. Pare, itang. Awanan dagiti dangaw kanda dumapay apeste ka dagiti pagay ko. Winyag paiso pare. Ayan nga tanday tayo lakay anak kasarita ta idikalman. Pare, di mo ka di dinamag no sa dino ti pagnanadan na. Ni, saan mo tan? Nagpatingga lang iti panakaamok itinagan na alakay bubod. Ne. Taga ano nga ro dahil dyan ngay alakay?
Pimay so timbaga na, pare. Ay. Ang mga no inkantumot day dyan lakay, pare. Encantado ko na mo ta, pare ko. Ayun, ang mga no inkantado ko na kuma. At nga tagbambantay dito kataltalunan, pare. Ha? Ay, sus. Delikado, pare. Ah. Ay, masapong nga gananad ka. Ang mga nadan to saan na magustuhan ti inkantado. Ay, alaan na kayo asa ka pamilya. Hindi ka man mangbut-butang, pare. Ay, saan? Ibagbagak lang ti an nadam. Ay, narigatin, pare. Ay, sus. Baro! Ay! Umay kayo dito ay! Dagaya mi, Jay, tilakay. Ngunyag peso, pare. Anyat araramay doon na dita na ganyan. Ako ko ti kaabay mo aman nalon. Kaslad na kahit na makita ta. Mapantaman itihen na. Dito'y tayan dagiti peste. Imanaw da iti kapagayan. Ket dito yun na ganyan ti ayanda. Ay, sus. Nagadun dagita adangaw. Ken uray dagiti daduma pay apeste. At dadaamin ditan. Saan matkat anas ka napatayin ida? At damat karbengan da ngagbyag. Ay, gure kayo manama. Anya man yung dagita nga ibagbagayo. Kat no piste dagita. Pura iti ka ano man, piste dan tulata. Barok, pinarswamot ida ti Diyos at ang parswa iti amin ang makita. Ah, Naikandamot iti biyaga kas kada tayo. Sawagay. Agpaiso ti kunana, pare. Amin ang naparswa. At dakarbengan da ngagbyag. Ta amin ang naparswa. Ket ada kay batugan na dito'y lobong. Hala, ituloy yun ti agtalon. Da kayo aman nalon ti podpod no abanwar. Gapot ano awan kayo. Sa dino pa'y ngaron, ti pagkaodan ti bagas. Kaya po'y, dagiti di agtaltalon. Ay, pudno day ta, ama. Nawan ti agtalon. Kasano pa yan? Di uray man binilbil yun ti kwarta ti may sa tao. Nawan metan ti agtalon, ngaglako iti bagas. Maya po'y nangarod mat ti kwarta na, ha? Ay, ingkamin, babaro. Mapantan ako. Pare, nakasasauna nga apo ko na. Nabawan mat ay, makita ta. ay. Saan sa agagangay atao de di alakay, pare? Sige, panawan kan. Makapaalyaw dito kataltalunam. Ay! Tinagpanawan! Datan dito'y balay ta apong. Ngam, apay ngay. Nagbasitak pa'y laang. Day tati problema, apok. Ano nga dumakkel ka? Ay, ngagsubli ka iti sigod alangam. Ano nga apok? Diyak mo apong. Ngam, saan na problema day ta? Tinapatag. Kat sa anak anadusa ang maparparigat. Sakpay laang ti sigod akulas apong. Ditan gagayem, tinaggibusan ti tampok nga istorya itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti immortal a hero. Dito'y drama Anapauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti madireksyon, Kirby Riliera. Sound effects, June Rebutazo. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Alipong